Malawi Today. Dziko lino Madam Mutharika agwirizana ndi akhristu mdziko muno komanso pa dziko lonse lapansi pokumbukira kuyamba kwa nyengo ya Lenti. Iwo ati nthawi yopatulika imeneyi ya masiku makumi anayi 40 ndi nthawi yosinkhasinkha mozama kupempha okhulupirira kuti ayende m'mapazi a Khristu kudzera m'mapemphero, kusala kudya ndi kupereka mphatso zachifundo. Mtsogoleri wa dziko linoyu wakumbutsanso akhristu pamene akuyamba ulendowu kuti akumbukire mphamvu yakudzichepetsa komanso kufunika kotembenukira mitima yawo kwa anzawo omwe ndovutika. Iwo akufunira abale ndi alongo a Chikhristu Lenti yoyera ndi yosintha zinthu komanso kuti anthu alole masikuwa kuti abweretse akhristu kufupi ndi chikhulupiriro ndi kukonza mitima yawo ku chiyembekezo ndi chisangalalo cha Pasaka. Ndipo President wa dziko lino Professor Mutharika pamodzi ndi Madam Mutharika akufunira asilamu onse zabwino pamene akuyambanso mwezi wa kusala kudya wa Ramadan pamene mwezi waoneka wa chaka chino. Iwo akhala kusala kudya kwa masiku 29 kapena 30. Ndipo bungwe la National Moon Sight Committee lati mwezi watsopano wa Ramadani waoneka, zomwe zikutanthauza kuti asilamu ayamba kusala kudya kwa chaka chino pomwe amasala kudya kwa masiku 29 kapena 30. Mtsogoleri wa dziko lino Professor Mutharika wati ndokhumudwa ndi mchitidwe omwe anthu ena ogwira ntchito mzipatala zaboma akuchita polandira komanso kuyitanitsa ndalama kwa odwala ndi cholinga choti alandire chithandizo. Mchikalata chomwe ya nyumba ya boma atulutsa, President Mutharika watinso ndokhumudwa ndi mchitidwe wina omwe ogwira ntchito mzipatala zaboma akuchita powauza odwala kuti azilandira ndalama zawo zomwe azilandira ndalama komanso azipita zipatala zomwe sizaboma ndi cholinga choti akalandire thandizo lapamwamba. Chikalatachi chati pofuna kuteteza ufulu wa anthu odwala komanso mzika za dziko lino, President Mutharika walamula kuti pasapezeke munthu ogwira ntchito mzipatala zaboma akulandira ndalama komanso kuyitanitsa ndalama kwa odwala pofuna kupereka chithandizo, ndipo kuti munthu wina aliyense ochita izi lamulo lizamutsatira ndipo kapena ntchito idzatha kumene. President Mutharika walamulanso kuti munthu aliyense ogwira ntchito mzipatala zaboma asakhale ndi chipatala chake, asakhale ndi masheya mu chipatala chomwe si chaboma, komanso kuti agulitse masheya ngati ali nawo asanathe masiku 30. Chikalatachi chati aliyense amene anyozere izi adzalandira chilango komanso kuchosedwa ntchito. Unduna wa zaumoyo wati uyika ndondomeko zokhwima pofuna kuonetsetsa kuti ogwira ntchito zaumoyo mzipatala zaboma akutsatira zomwe President Mutharika walamula. Nduna ya mundunayi Alinso ayankhula izi potsatira kuyankhula kwa mtsogoleri wa dziko linoyu. Ichi chinthu chabwera pa nthawi yabwino yomwe mukuziwa kale kuti zinthu zabwera poyera unena zoti mchitidwe umene ukupitirira. Sono ifeyo ngati nduna wa kuza umoyo komanso ukhondo omwe tili ngati zatikhuza directly, tikunena kuti oda imene itithandizira kuti tiyike zinthu m'malo mwake, mchitidwe wa corruption uthe, komanso ithandiza kunena zokuti anthu omwe tikugwira nawo ntchito ati aziwe kunena zokuti a president sukuti akungoyankhulayi anena kale, ndi tibweresa pamodzi anthu onse omwe ali okhudzidwa, timagwira ntchito ndi apolisi anti corruption komanso ndipangisa makomiti onena zokuti ayenderemo mzipatala muja kuti kodi anthu amene ali ndi zipatala zina ndi ndani, tufuna tipange implement oda imene kuyambira pompano. Mina ninena president akalankhula zimakhati zichitike pompo, ndi kuyambira pompano tione kuti kodi amene ndi zipatala apasidwa 30 days yonena zokuti apange chisankho, komanso amene akulandira ndalama muona zikuchitika kuti ntchito ena ziyathera ena suti tikukondwa koma tikufuna ndi mchitidwe uthe.
Akatswiri pa nkhani za chitukuko ayamikira President Mutharika kamba ka mawu ake omwe anayankhula sabata yatha potsekulira zokambirana za mnyumba ya malamulo. Mawu ake omwe mutu wake unali njira yobwezeretsa chuma cha dziko kupereka chitukuko chokomera anthu. President Mutharika anawunikira zinthu zosiyanasiyana zomwe utsogoleri wake uchite zomwe akatswiriwa ati zili ndi zachindunji zothetsera mavuto azachuma omwe akhala akusautsa dziko la Malawi mzaka zisanu zapitazo. Themba Mwali wafika ndi ripoti. Mmodzi mwa akatswiri pa nkhani za chitukuko yemwe ndi mphunzitsi pa sukulu ya ukachenjede ya MUBAS Andrew Kaponya wauza MBC kuti mawu a President Mutharika akugwirizana ndi nyengo yomwe Amalawi adutsamo. Iwo ati dziko lino layamba kale kupindula ndi mfundo zabwino zomwe boma la Mutharika lakhazikitsa. Katswiri wina pa nkhani za chitukuko a Patrick achita bwino ati mfundo zoyendetsera chuma zomwe zaperekedwa mu SONA zadzutsanso chuma cha dziko la Malawi chomwe chinawonongeka kwambiri. Akaponya ndi achita bwino onse ayamikira ganizo la mtsogoleri wa dziko lino lonjezera ndalama za chitukuko chakudera za CDF kufika pa 5 billion kwacha, ponena kuti izi zithandizira kwambiri pa ntchito yopereka mphamvu ku anthu. Themba Mwale, MBC, Blantyre. Mpingo wa CCP mu sinodi ya Livingstonia mafumu komanso adindo ena osiyanasiyana akupitirira kuyamika mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika poyika ntchito za chitukuko zofunikira mchigawochi mu uthenga wake umene anayankhula ku nyumba ya malamulo. Inkosi Jalavikuwa omwenso ndi mneneri komanso mlembi wa mafumu ku Mzimba ati sukulu ya ukachenjede ya Mombera msewu wa M1 komanso msewu wina odutsa ku Rumpi Ntalili nkukatulukira kuchitipa ndi ntchito za chitukuko zimene zithandize kutukula chigawochi. Hassan Piri komanso George Nkandawire abwera ndi ripoti. Mulembi wankulu wa konsolo ya mafumu amboma la Mzimba Inkosi Jalavikuwa yati chitukuko monga cha Mombera University chidzathandiza anthu onse a mdziko muno pa nkhani ya maphunziro. Iwo ati potchula izi mu uthenga wake wapadera umene anayankhula ku nyumba ya malamulo zikutanthauza kuti zitukukozi zili pa mtima pa president komanso zili ndi mwayi kuti apitiliza kudzigwira mu dongosolo la zachuma la 2026 ndi 2027 chaka chino. Kuthokoza kuti akutaona na kupitiliza ndipo tikuthokoza kuti apapande kuti ifeyo ati lemekeza kwambiri ngati mafumu komanso alemekeza kwambiri pa inkosi yamakhosi mbero sai kupatira pamene alemekeza dera lonse la kumpoto komanso Malawi yense chifukwa university imene sikutiza khala ya Kuuzimu ikhala ingokhala Kuuzimu koma kuti ophunzira wazichoka Malawi. Mulembi wankulu wa sinodi ya Livingstonia mu mpingo wa CCP Mbusa William Tembo wayamikira President Mutharika popereka chiyembekezo mu uthenga wake komanso kuyika dongosolo lopereka thandizo kwa anthu omwe ali ndi vuto la impsyo pa chipatala chachikulu cha Mzuzu. Dialysis machine pa Mzuzu Hospital tifuna tichilandire ichichi ngati mtundu wa Malawi kuno kumpoto. Mzuzu Central Hospital anthu athe kudziwa izi si chipatala cha anthu akumpoto okha. Mzuzu Central amapanga kata anthu aku Zambia, Lundazi yense, anthu aku Tanzania, Mbeya yense. Ndiye kuti chipatala ichichi si cha regional, it's an international hospital. Kubwera kwa dialysis machine ithandiza Amalawi ena amene mwina amapita kulilongwe namakadikira nthawi yatali kuti alandire chithandizo. Ndipo yemwe anakhalapo kazembe wa dziko lino ku mayiko wena a Green Luwiro Mwamondwe ati Mutharika ndi mtsogoleri yemwe wabwera kudzasintha umoyo wa Malawi omwe akuyenda mu nyengo zowawa. Leso pano zibira kupanga nkuti dziko lino alibwezereka ya mmalo chifukwa pamene pa zaka 5 izo zapita zukangati panali holiday dziko sili mayenda zinthu zinafa inali pa oxygen ziko ndi panopa akulibwezera mmalo kuti alibwezere mmalo. First things first, ma 4F and 5F ni ma factories tuziziwa zonse sitting yeso pano aliyense kuyanguliza ma 4 and 5Fs
nezimezozo tizikazike kai ndipapele azizamanga kuti dziko likwere mpaka kufika pa huko mbali ya huko. Potelerapo ndemanga yemwe anali mulembi wamkulu mu synod ya Livingstone ya mbusa Howard Matiyankoma wati zomwe alankhula Mutharika zitandiza kusintha miyoyo ya Amalawi pa zaumoyo, ulimi, maphunziro ndi ntchito zomangamanga. Pa msinkhu wanga uno, there are days I spent nights on a queue kuti ndi kule petrol. That is no more there. After this interview, I'm not even worried. I know from here, I'll take my car to a filling station and have fuel in my car. It wasn't so. Isn't so sangarasa. Chakudya, chimanga, ngati mbusa timalandira anthu ambiri. Ofuna thandizo. Koma kuti mtengo wa chimanga wasika and chikupezeka kulikonse. Izi zosangalatsa kwambiri. Iyi ndi ntchito ya Mulungu. Tikuwathokoza president. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika anapereka uthenga wake wa sona lachisanu sabata yatha ku nyumba ya malamulo kumene anafotokoza zina mwa ntchito zimene boma lake likugwira mdziko muno. Hassan Piri, MBC, Mzuzu. Aphungu ena ku nyumba ya malamulo ayamikira boma la Profesa Arthur Peter Mutharika ponena kuti layamba kukhazikitsa zinthu mchimake pomwe chuma chayambanso kuyenda bwino. Phungu wa dera lapakati mboma la Blantyre a Gerald Tasaukadala wayankhula izi ku nyumba ya malamulo pomwe amathirirapo ndemanga pa uthenga omwe mtsogoleri wa dziko linoyu anapereka mnyumbayi sabata yatha. Tili ndi zambiri mu ripoti ili. Pomwe aphungu a nyumba ya malamulo akupitiriza kukambirana uthenga omwe mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika anapereka okhudza momwe zinthu zilili mdziko muno, phungu wa dera lapakati mboma la Blantyre a Gerald Tasaukadala wayamikira mtsogoleriyu ponena kuti anapereka uthenga wokhazikika ndi wachilimbikitso. Malinga ndi Tasaukadala, boma la Mutharika silinapeze dziko lomwe limayenda bwino, koma dziko lomwe linali ndi mavuto komanso chuma sichimayenda bwino. Tasaukadala ati anthu ambiri anasiya kuchita malonda, mankhwala muzipatala munalibe, komanso anthu ena ankaba ndalama za boma. Iwo ati boma latsopanoli likukonza zinthu kuzika mchimake. Our economy kuti yende bwino wani pamene kukhani tikhali ndi chakudya chokwanira. Yuluka ndi commodity imene timayidalira kwambiri ngati ili chimanga chija ndimene imathandiza kuti mitengo ya zinthu pansika ikwere kapena itsike. Ndi mdati muonetsetse boma panopa lakhazikitsa ndondomeko ikonena kuti chimanga chipezeke chokwanira. Choncho zimene zopangisa kuti mitengo ya zinthu zina zikhale zikutsika mtengo. Naye phungu wa dera lakumwera kwa mzinda wa Zomba a James Mpunga wati uthenga wa mtsogoleri wa dziko linowu uthandizira kupititsa patsogolo chuma cha dziko lino. Ampunga ati kupezeka kwa mafuta galimoto mdziko muno kukuthandizira pa ntchito zokweza chuma. Zinthu zofunika kwambiri chifukwa mwina mukhoza kukumbukira kuti Zomba inali ndi mafactory kumana kuti tasothano capital city ochoka ku Zomba kuti ulilongo makampani amene anasekedwa kapena nabwe ulilongo ikonomi yathu ya Zomba yakhayi kumafunika kwambiri. Nditufuna kuti takhauta pa special economic zone makampani amene akhoza kubwerera imene tingakhauta sankhala ndikuti mafactory achitika tichita value addition anyamata athu apeza ntchito komanso tizitaso kumagwirizana tokatoka. Pakadali pano zokambirana mnyumbayi zayamba zayima kufikira lachinayi mmawa pomwe aphungu adzapitirize kukambirana uthenga omwe mtsogoleri wa dziko linoyu anapereka mnyumbayi. Olive Phiri, MBC, Lilongwe. Mukuonera nkhani izi kuchokera kuno ku MBC. Tentonenso mitu yake. President Mutharika pamodzi ndi mayi wa dziko lino Madam Gertrude Mutharika agwirizana ndi akhristu mdziko muno komanso pa dziko lonse lapansi pokumbukira kuyamba kwa nyengo ya Lenti. Unduna wa zaumoyo wati uyika ndondomeko zokhwima pofuna kuonetsetsa kuti ogwira ntchito zaumoyo mzipatala zaboma akutsatira zomwe President Mutharika walamula. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya dziko lino ya mpira wa miyendo wa atsikana ya Scorchers yagonja pa masewero ake oyamba a mu mpikisano wa Kosafa.
takulandirani mu gawo lachiwiri la nkhani zathu. Nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka yati boma limalimbikitsika ndi ubale wabwino omwe ulipo ndi mabanki mdziko muno. Iwo ayankhula izi pomwe amalandira thandizo la ndalama zokwana 175 miliyoni kwacha kuchokera ku Ecobank ngati thandizo lopita kwa anthu omwe akhudzidwa ndi vuto la ngozi zogwa mwadzidzidzi. Mwayi umodzi wafika ndi ripoti. Nduna ya zachuma Joseph Mwanamveka ati kudzera ku thandizo lomwe mabungwe omwe si aboma, makampani ndi anthu a bizinesi osiyanasiyana akupereka, boma lakwanitsa kugula chimanga chomwe chathandizira kuti chakudya chikhalepo chokwanira mdziko muno, makamaka pakati pa anthu omwe akhudzidwa ndi mavuto ogwa mwadzidzidzi monga ng'amba ndi madzi osefukira. Iwo ayamikira banki ya Ecobank kamba kathandizoli. Tifuna asimikizire a Ecobank kuti ndalama zawo zigwira ntchito, tionesesa kuti ndalama zimenezi zipite koyenera kuti kwa amene akuvutikira chakudya ndalama zimene zafikire. Kachiwiri ndifuna ndiwasimikizira Malawi kuti ali ndi president Professor Alinso Mutharika amene akuzuwa mavuto a Malawi, amene cholinga chake ndifuna kuti akonze dziko lathu kuti Malawi wina aliyense athe kumva kukoma. Nifake mukuona kuti president athu aisesa kuti chakudya, mtengo wa chakudya usike. Wachoka pa 100,000 panopati kunena za 40,000. Yomwe zizabwino Amalawi ndikuti aliyense panopa akupeza chakudya. Palibe amene wafa ndi njala kapena tamva kuti wina wadya chiteze kapena wadya nyika, palibe. Komanso mukapita ku Adimark, ndifakiti ku Adimark palibe amene akupita so ku Adimark kukagula chakudya. So kuti Amalawi ali ndi chakudya. Ndi zimene president athu amafuna. Mawu ake wa mpando wa board ya Ecobank Simon Msefula wati thandizo lili kupita kwa anthu omwe ndi ovutikitsitsa mdziko muno. Ndi chinthu chofunikira kwambiri kuti mzako akalira iweso uve kulira kwa mzakoko, umthandize ndi kumtonthoza. Mzako akavutika pena pake ngati uli nako kuthekera thandizapo. Chifano kukhala kwathu mdziko mwathu muno tizikhala anthu ngati munthu mmodzi, anthu ogwirizana, anthu ogwirana manja. Chifano kuti tipite kusogolo sizikhala bwino kuti angopita ndi anthu ochepa chabe, koma tonse tiyendere limodzi. Tikayenda tonse pamodzi nzonena kuti zovuta za munthu mmodzi zikhudza aliyense, koma kuthekera kwa munthu mmodzi nkonena kuti kuthandizaso aliyense. Thandizoli lomwe ndira ndalama zokwana 175 miliyoni kwacha ndi mbali imodzi ya ntchito za boma yothandiza anthu omwe avutika ndi mavuto ogwa mwadzidzidzi komanso ali pa chiopsezo cha njala. Mwayi umodzi MBC Lilongwe. Mneneri wa boma a Shadrack Namalomba ati Amalawi akhala atadziwa ndondomeko zomwe boma litsate pa ngozi ya ndege yomwe inapha wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino ndi anthu ena 8. Namalomba amayankhula izi pomwe amayankha mafunso kwa aphungu ena mu nyumba ya malamulo monga phungu wa dera la Kunzambwe, boma la Mulanje Patricia Kaliati komanso wa Lilongwe Mude Amphatso Boti, omwe anapempha kuti kafukufuku wina achitike ndi cholinga choti chenicheni chidziwike pa ngozi. Namalomba akufotokoza. A president athu ali ndi chidwi kuonesa kuti chilungamo chimene chichitike. Ndiye mukumbukira bwino mbuyo muja anawuza walamula Minister of Justice taonani bwino mafailo sakuti kudali malipoti adapanga ma investigation taonani, ndiye mukaona mundiuze kuti tipange njira yauti tiyenda bwanji. Ndiye zimene zozo Minister of Justice apanga tisadamalize parliament ino akhalanso akubwera kufotokozera kwa mtundu wa Malawi direction kapena kuti no uphungu mene a president apereka nditero kuti kutsogolo kutiona kuti no kutiyenda itiona tiyenda njira yanji. Cholinga chake chakuti nkhani imene tifufuze olakwa apezeke ngati alipo olakwa kuti tidziwe kuti chidachitika ndi chani kuti mpaka nawo atsogoleri athu ngati amene akafe imfa yowawa ngati imene. Mu nkhani za masewero
Timu ya dziko lino ya mpira wa miyendo ya atsikana ya Scorchers lero yagonja masewero ake oyamba mu mpikisano wa COSAFA ndi zigoli ziwiri kwa du ndi timu ya South Africa yomwe ikuchititsa mpikisanowo. Scorchers inachinyitsa zigoli zonse ziwiri mchigawo chachiwiri. Apa ndiye kuti South Africa ili ndi mapointi atatu mu gulu A, chimodzimodzi ndi Angola yomwe yagonjetsa Lesotho ndi zigoli zitatu kwa chimodzi. Masewero otsatira timu ya Malawi achitika loweruka pamene ikumane ndi Lesotho ndipo idzamaliza masewero ake la Mulungu sabata yamawa pamene izathambitsane ndi Angola. Timu imodzi yokha ndiyomwe ipitirire mu gululi kufika mu ndime ya masemi final. Ndipo mu nkhani za m'mayiko ena, mthumwi ku msonkhano omwe wangotha kuposachedwapa wa African Union zakambirana mfundo zosiyanasiyana kuphatikizapo mfundo yoti mayiko aku Ulaya azitha kusintha ngongole zomwe mayiko amu Africa ali nazo ku mayikowa nkukhala mgwirizano wa ntchito za malonda. Nduna yaikulu ya dziko la Italy a Giorgia Meloni ndi omwe anena izi pa msonkhanowu omwe unachitika ku Addis Ababa mdziko la Ethiopia. Telson Magombo wafika ndi nkhani yonse. Mundondomekoyi mayiko amu Africa samabweza ngongolezi koma m'malo mwake padzikhala mgwirizano omwe mayiko obwereketsa ndalama aziyamba ntchito za malonda mayikowa. Malinga ndi Meloni, dongosololi lipereka mwayi kuti mayiko obwereketsa komanso obwereka azitha kupindula mu njira zosiyanasiyana. Meloni ati ngongole zomwe mayiko amuno mu Africa anabwereka kuchokera mdziko la Italy zithandiza kupititsa patsogolo ntchito za malonda mu ndondomekoyi. Naye mlembi wamkulu bungwe la United Nations Antonio Guterres anatsindika zakufunika kuti mayiko amu Africa atenge nawo gawo ku ntchito za nthambi ya chitetezo ya United Nations. Msonkhanowu unabweretsa atsogoleri osiyanasiyana kuphatikizapo a mayiko amuno mu Africa pomwe anakambirana mfundo zosiyanasiyana zokhuza chitetezo, mtendere ngakhalenso zachuma pofuna kukwaniritsa masomphenya a 2063. Telson Magombo, MBC News. Ndipo pomaliza nkhanizi na inso mitu